Үтүө күнүнэн Өктөм нэһилиэгин олохтоохторо куйаар ситимин нөҥүө көрөр республикам дьоно-сэргэтэ. Саҥарар Өктөм библиотеката бырайыак иккис биэриитин саҕалыыбыт. Саҥа дьылы көрсө хас биирдиибит үгэс быһыытынан түмүк оҥостор, саҥа соруктары туруорар кэмэ тиийэн кэллэ. Саҥа дьыллааҕы бэлэх аахсыйата марафон тэтиминэн барар. Өктөммүт сылтан сыл аайы үтүө санаанан салайтаран элбэх дьон Саҥа дьылга оҕо аймахха бэлэх биэрэр буолбута үгүскэ кубалыйда. Ол курдук, быйыл Өктөм филиалын АГАТУ устудьуоннара барыта 16 доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолорго бэлэх кэһиилэнэн үөрүүнү бэлэхтээтилэр. Олохтоох дьаһалта, Күбэйэ, Сардаҥа общественнай түмсүүлэр актыбыыстара элбэх оҕолоох ыаллар кыраачааннарыгар минньигэс кэһиилэрин бэлэмнииллэр. Саҥа дьыл киэһэтигэр үөрүү кыыма кэнчээри ыччаппытыгар дьолу бэлэхтээтин. Саҥа кинигэ Общественнай үлэ диэн киһи иллэҥ бириэмэтигэр сөпкө аттарар, туһалааҕынан дьарыгыран, нэһилиэгин, улууһун, өрөспүүбүлүкэтин социальнай-экономическай сайдыытыгар көмөтө, туһалаах үлэтинэн бэйэтин кылаатын киллэрсэрэ буолар. Өктөм нэһилиэгэр Сардаҥа общественнай түмсүү үлэлээбитэ 5 сылын туолла. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан «Биэс сыл бииргэ» диэн бэртээхэй кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэҕэ Сардаҥа түмсүү хас биирдии кыттааччытын итиэннэ 5 сыл устата ыыппыт үлэтин-хамнаһын туһунан сырдатыллар. Киирии тылы түмсүү салайааччыта Ульяна Юрьевна Осипова суруйда. Кинигэ ис хоһоонун Байдам Сыдьаайа Филипповтар, Валентина Васильевна Васильева Сартаева ахтыылара ситэрэн толорон биэрбиттэр. Бу маассабай политическай таһаарыы хас биирдии илииһэ өҥнөөх, элбэх хаартыскалаах буолан, ааҕааччылар болҕомтолорун тардар. 5 сыл бииргэ саҥа кинигэни ааҕын, сэргээҥ. Ытык кэрэ сирбитин сокуонунан көмүскээһин туһунан, тулалаан турар эйгэ эйгэни кэлэр көлүөнэлэргэ анаан харыстыыр сыалтан Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 1995 сыллаахха атырдьах ыйын 17 күнүгэр 837 нүөмэрдээх ыйааҕар олоҕуран, республикабыт сирин 25 бырыһыана ураты харыстанар режимҥэ киирбитэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха Республикатын култуурунай нэһилиэстибэ харыстабылын департаменын салайааччыта Николай Афанасьевич Макаров Өктөм нэһилиэгэр сытар истээх быраан сокуонунан бигэргэтиллэн Саха Республикатын култуурунай нэһилиэстибэтэ буолбутун туһунан докумуону үөрүүлээх быһыыга-майгыга олохтоох дьаһалта баһылыгар Александр Николаевич Большаковка туттарда. Билигин Саха Республикатын култуурунай нэһилиэстибэ харыстабылын департаменын салайааччыта Николай Афанасьевич Макаров интервьютун истиэҕиҥ. Күннэн Николай Афанасьевич, бүгүн эһиги биһиэхэ үчүгэй сонуннаах кэлэн тураҕыт. Биһиги истээх мырааммыт бу ытык сирдэргэ киирэн киирдэ. Ону бүгүн биһиэхэ эһиги докумены эҥин кэлэн туттардыгыт. Ол бу үлэ туһунан биһиэхэ кылгастык ити быһаарыаххыт. Икки сыл анараа өттүгэр бу Өктөмҥө кэлэммит биһиги мунньахтаан депутаттары кытары, краеведтары кытары сүбэлэһэн турабыт. Бу сири ытык сиринэн биллэрээри гынабыт, хайдах үлэлэһэбитий диэн илии охсуһан турабыт. Онтон ыла үлэлэһэммит Александр Николаевичтыын биир тыл буламмыт бу түмүктээтибит. Ол аата үлэ балтараа сылтан арыый ордук барда. Элбэх уустуктар даҕаны, күчүмэҕэйдэр да бааллар этэ. Үрдүн аһын быһаарыы, каартатын көрүү, кэлэн элбэхтэ кэлэн ханан туох ытарын үөрэтии иһин үлэтэ оҥоһулунна. Ол ол үлэни үрдэ улаханнык ылсан туран үлэлээтэ Шарабодин Аркадий Куприянович, эксперт, Россия культуратын министерствотын эксперта. Кини докумуонун барытын бэлэмнээтэ. Заказтааччы биһиги Департамент культурного наследия диэн уонна Өктөм олохтоох дьаһалтата буоллубут. Ол үлэ түмүгэр бу бүгүн түмүктээтибит. Мантан ыла бу сир истээх быраан, ат быраан диэн ааттыыбыт. Ол улахан территорията бүтүннүүтэ аны харыстана сиргэ кубулуйда. Ол аата бу сиргэ тиийэн кэлэн тугу эмит тутар, чааны собственноска барара, алдьатар, көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт буолар. Үйэ саас тухары. Уонна бу холобур. Өктөмҥө барбыт үлэ холобура республика үрдүнэн тарҕаныахтаах диэн биһи санаалаахпыт. Ону холобур оҥостооробут кичэйэн туран үлэлээтибит. Тоҕо диэххэ, Саха сирин үрдүнэн биһи ытык сирдэрбит үчүгэйдик өйдөөн-төйдөөн харыстабылга ылыллар. Ол оччоҕуна куттал үөскүүр. Билигин буолбатаҕына хасса. Онон манна барбыт үлэ салгыы тарҕанан тохтолоһуох барыара диэн биһи эрэнэбит. Улахан махтал, үлэҕитигэр өссө да ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Библиотека сонуннара Ааһан эрэр сылы атаарар, кэлэр сылы көрсөр күммүт бу чугаһаан иһэр. 2021 сыл Өктөм библиотекатыгар үтүө түмүктэри, умнуллубат түгэннэри, саҥа саҕалааһыннары аҕалла. Ол курдук Өктөм библиотекатын иһинэн үлэлиир Кырадаһын оһуора түмсүү бастакы үлэлэрэ араас таһымнаах быыстапкаларга кыттан кэккэ ситиһилэннэ. Библиотека быйыл үлэлэппит Уран тарбах саҥа бырайыага оҕолор, учууталлар сэҥээрилэрин ылыан ылла. Бу бырайыак сүнньүнэн оҕолор библиотека ыытар маастар-кылаастарыгар көхтөөхтүк кыттаннар, кумааҕыннан араас оҥоһуктары оҥоро үөрэннилэр. Кэлэр сылга Уран тарбах бырайыак үлэтин саҕалыы ыытар былааннаах. Күндү ааҕааччыларбыт, күн аайы быыс булан кинигэ ааҕан, туохтан эрэ ис-искититтэн көнньүөрэн, тугу эмэ дьиктиргээн айа-тута сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан бука барыгытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри!